Вӑрнарта тӳрех икӗ ача-пӑча лапамӗ уҫӑлчӗ. Август фирма химик кунне ҫакӑн пек парне кӳчӗ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр. Вӑрнар районӗнче пурӑнакансемшӗн химик кунӗ ҫав тери пысӑк уяв. Поселокра тата ҫывӑхри ялсенче пурӑнакан 750 ҫын Август фирмӑн филиалӗнче ӗҫлет. Вӑрнарти хутӑш препаратсен завочӗ ӳсен-тӑрана хӳтӗлекен препаратсем кӑларакан ҫӗршыври чи пысӑк завод. Унӑн продукцийӗ 74 региона, Беларуҫпа Украинӑна, Колумбие, Бразилие, Эквадора тата ытти ҫӗршыва саланать. Кунта талӑкне 190 тонна таран им-ҫам кӑларма пултараҫҫӗ. Заводра ӗҫлекенсене уявпа саламлама республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата Август фирмӑн пуҫлӑхӗ Александр Усков ҫитрӗҫ. Чи малтанах ӗҫре палӑрнисене наградӑсемпе чысларӗҫ. Пӗрисем министерство тата ытти ведомствӑн Хисеп хучӗсене тивӗҫрӗҫ, теприсем предприятин наградисене илчӗҫ. Заводӑн ветеранӗ ятпа чысласси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Александр Усков ҫывӑх вӑхӑтра Август фирмӑн хисеплӗ ӗҫченӗ ята ҫирӗплетессине пӗлтерчӗ. Вӗсене завод хушма пенси тӳлӗ. Ҫак ачасенчен хӑшӗ-пӗри тен ҫулсем иртсен хутӑш препаратсен заводӗнче ӗҫлӗ. Паян вӗсем завод туса панӑ вӑйӑ лапамӗнче выляҫҫӗ. Кӑҫал та пӗлтӗрхи пекех ачасене хӳтӗлемелли кун умӗн Август фирма ҫакӑн пек парне кӳчӗ. Ашшӗ-амӑшӗ куншӑн пепкисемпе танах савӑнать. Ачисемшӗн пӑшӑрханмалла пулмӗ, картишӗнче ниҫта та каймӗҫ вӗсем. Малтан каятчӗҫ мӗне, лерелле каятчӗҫ, унта хӑрататчӗ чуть-чуть, а халь кунта хӑратмасть. Сӑмах май, Август фирма ҫулсерен Вӑрнарта икӗ вӑйӑ лапамӗ тӑвать. Ытти социаллӑ объектсем тунӑ чухне те хӑй тӳпине хывать вӑл. Халӗ акӑ фитнес-центрпа пӑр кермене ҫӗклеҫҫӗ кунта. Александр Руссков пӗлтернӗ тӑрӑх, паян Вӑрнарта Мускаври архитекторсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫитес ҫулсенче поселок сӑн-сӑпачӗ тӗпрен улшӑнмалла, хӑтлӑрах, илемлӗрех пулӗ вӑл. Михаил Игнатьев вара предприяти республикӑн экономикине пысӑк тӳпе хывнине палӑртрӗ. Эсир кунти ҫын мар пулин те поселока пулӑшма тӑрӑшатӑр, терӗ вӑл Александр Русскова. Предприяти аталанӑвне Вӑрнар аталанӑвӗпе ҫыхӑнтарнӑшӑн тав турӗ.